Góðir gestir, fyrir hönd innanríkisráðuneytisins og persónuverndar í samvinnu við Mannréttindastofnun og Háskóla Háskóla Íslands býð ég ykkur velkomna komin til ráðstefnu persónuvernd og meðferð persónuupplýsinga, hættur sem steðja að friðhelgi einkalífs og persónuvernd og ný úrræði til að takast á við þær. Ég flyt ykkur kveðju innanríkisráðherra Ögmundar Jónassonar sem því miður getur ekki verið með okkur í fyrrihluta ráðstefnunnar vegna jarðarfarar nákomins ættingja. Hann mun hins vegar sitja síðari hluta ráðstefnunnar og flytja okkur lokaorð. Yfirskrift ráðstefnunnar endurspeglar viðfangsefnið. Nýjar ógnir við friðhelgi einkalífs og meðferð persónuupplýsinga. Dagskráin fjölbreytt, innlendir og erlendir sérfræðingar beina sjónum að hlutverki og vægi persónuverndar á sínum sérsviðum. Gildir þær einu hvort í hluta á fésbókin, meðferð persónuupplýsinga í heilbrigðiskerfinu eða rannsóknir lögreglu, dómaframkvæmd Mannréttindadómstóls Evrópu túlkun mannréttindasáttmálans, hlutverk Evrópuráðsins eða íslensk löggjöf persónuvernd og meðferð persónuupplýsinga. Álitaefnin eru mörg, málið brýnt. Við þurfum að greina stöðuna, setja okkur markmið og hafa sýn sem endurspeglar breytt umhverfi og nýja tækni. Sýn sem þjónar þörfum einstaklinga og samfélagsins alls. Vonandi verður þessi ráðstefna til að efla áhuga á tímabæri og nauðsynlegri umræðu grundvallaratriði. Í fyrri hluta ráðstefnunnar verða flutt 4 erindi og við gerum ráð fyrir því að fyrirspurnir og umræður verða loknum þessum erindum. En fyrstur Davíð Þór Björgvinsson. Davíð Þór Björgvinsson lögfræðingur frá Ráðstefna Háskóla Íslands og stundaði framhaldsnám í lögfræði frá Duke University í Norður Karólínu. Hann var aðstoðarmaður dómara við Héraðsdóm Reykjavíkur 1987 til 1988, lektor við Ráðstefna Háskóla Íslands 89–93. Hann var aðstoðarmaður dómara við EFTA-dómstólinn í Genf og Luxembourg 1993 til 1996 og 1999–2003, prófessor við Ráðstefna Háskóla Íslands 96–2003. Prófessor í stjórnskipunarrétti og alþjóðlegum einkamálarétti við Háskólann í Reykjavík 2003 og nú dómari við Mannréttindadómstól Evrópu frá 2004 og hans erindi heitir, eða hann mun fjalla nýlega dómaframkvæmd Mannréttindadómstóls Evrópu persónuvernd. Gjör svo vel, Davíð Þór. Fundarstjóri, góðir fundamenn, ég þakka fyrir það tækifæri sem ég fæ til þess að ávarpa þessa virðulegu samkomu og tala hér aðeins persónuupplýsingar og vernd persónuupplýsinga eins og það horfa við Mannréttindadómstól Evrópu. Ég ætla það í yfirskriftinni segir ég ætla að tala nýlega dómaframkvæmd en ég vil kannski aðeins teygja mig lengra en það og eins og kemur í ljós. Mannréttindasáttmáli Evrópu hefur ekki að geyma sérstakt ákvæði sem varðar samkvæmt orðalagi sínu persónuupplýsingar eða meðferð þeirra. Framlag dómstólsins til þessa málaflokks leiðir fyrst og fremst af túlkun Mannréttindadómstóls Evrópu á 8. grein sáttmálans, þótt fleiri ákvæði raunar komið þarna til greina. Ennfremur getur dómaframkvæmd sem varðar persónuupplýsingar og meðferð þeirra tæpast talist fela í sér heildstætt framlag dómstólsins til málaflokksins. Eðli málsins samkvæmt verður dómaframkvæmd til á löngum tíma og elsta máli sem við munum vísa til 30 ára gamalt, rúmlega 30 ára gamalt dómur. Og þessi dómaframkvæmd verður til við breytilegar aðstæður, svo sem vegna tækniþróunar sem og vegna breyttra hugmynda friðhelgi einkalífs og mikilvægi þess að vernda það. Dómaframkvæmdin takmarkast við úrlausn einstakra mála sem réttilega undir dómstólinn borin og hún því eðlilega mjög atviksbundin að auki og úrlausn hvers máls bundin við
hin sérstöku atvik í hverju máli. Þess vegna erfitt oft að draga ályktanir gildi meginreglna og meginsjónarmiða út frá dómaframkvæmd. Þetta allt saman þekkt og ekki bara við Mannréttindadómstól Evrópu heldur við dómaframkvæmd alveg. En þegar betur að gá þá kemur í ljós að dómar Mannréttindadómstólsins sem koma inn á þetta svið eru býsna margir. Og það kemur inn á fjölmargar hliðar þessa máls, en þó ekki allar. Og ég mun halda mig við þau atvik eða þau efnisatriði sem dómaframkvæmd til. Og það þess vegna vandi kannski bara að bera niður í svo stuttu yfirliti og á svo stuttum tíma sem ég hef hér til ráðstöfunar. En ég hef ákveðið, og þá kem ég að því sem ég sagði í upphafi, að teygja mig aðeins út fyrir þann ramma sem að mér settur í fyrirsögninni. Ég ætla að gefa ykkur svona beinagrind og gera tilraun til þess að kortleggja dómaframkvæmdina með mjög almennum hætti. Og ég held að þetta sé gagnlegt vegna þess að með þessum hætti geti varpað ljósi á almenna aðferðafræði dómstólsins þegar kemur að túlkun á 8. greininni og þá sérstaklega þeim takmörkunum sem heimilar eru samkvæmt annarri málsgrein 8. greinar á friðhelgi einkalífs. Og þessi aðferðafræði hún á með sama hætti við aðrar greinar sáttmálans og þá nefni ég sérstaklega 9. til 8. grein til viðbótar. Og þótt að það sé sjálfstætt rannsóknarefni og sérstaklega áhugavert þá hygg ég að þróun dómaframkvæmdar almennt hjá dómstólnum undanfarin ár sé sú að gera kröfu til þess að löggjafinn eða yfirvöld eða dómstólar í aðildarríkjunum tilengi sér áþekka aðferðafræði og ef það gert þá aukist svigrúm aðildarríkjanna til mats, þar að segja það sem við köllum á ensku margin of appreciation. Og við þær aðstæður eru vinnu líkur á því að ríki ræti í þær ógöngur að kveðnir séu uppdómar það að þau hafi brotið ákvæði sáttmálans. Þess vegna held ég að það skipti mjög miklu máli að þekkja þessa aðferðafræði og gera sér færum að beita henni til þess að forðast vandræði. Nú fyrst hugtækið persónuupplýsingar, og þetta mjög almennt og allir sem hér ættu að þekkja þetta. Og í samningi Evrópuráðsins vernd einstaklinga varðandi vélræna vinnslu persónuupplýsinga eru persónuupplýsingar skilgreindar sem sérhverjar persónugreindar eða persónugreinanlegar upplýsingar hins skráða. Og þetta áþekk skilgreining og fyllt í lögum 77/2000 sem eru íslensku lögin þetta efni. Nú, þótt sáttmálann hafi ekki að geyma ákvæði sem varðar persónuupplýsingar og meðferð þeirra berum orðum, hefur hann þó endurtekið sagt að vernd persónuupplýsinga sé eitt af grundvallar skilyrðum þess að einstaklingur fái notið réttar síns til friðhelgi einkalífs samkvæmt 8. grein sáttmálans. Og sem fyrr segir þá framlag dómstólsins á þessu sviði fyrst og fremst byggt á útfærslu og túlkun þessa ákvæðis. Og þetta ákvæði hljóðar svo: sérhver maður á rétt til friðhelgi einkalífsins, fjölskyldu, heimilis og bréfaskrifta. Og síðan í 2. málsgrein kveðið á þær ástæður sem geta réttlætt frávik eða íhlutun, takmörkun eða skerðingu, það má orða það með ýmsum hætti. Og þau eru þá tilgreind í 2. grein. Ég þarf ekki að lesa það upp. Þetta tiltölulega vel þekkt. Nú, þetta ákvæði þegar kemur að vernd persónuupplýsinga getur tekið til mjög margvíslegra tilvika. Og þau verða auðvitað ekki tæmandi talin, svo sem söfnunar og geymslu, notkunar og afhendingar upplýsinga af hálfu ríkisins, til skýrslna og gagna til dæmis æsku manna og afskipti barnayfirvalda af þeirra málefnum, við höfum dómaframkvæmd þetta eins og ég kem að síðar. Getur tekið til upplýsinga sem safnaðar með leynilegu eftirliti. Þetta getur komið inn á þá umræðu sem að hér hefur verið í gangi forvirkar rannsóknarheimildir lögreglu, almennt eftirlit með borgurunum eða eftir atvikum forvirkar aðgerðir við rannsókn að höfum tiltekinna einstaklinga eða eftir atvikum til að upplýsa tiltekin brot eða eftir atvikum ákveðnar tegundir brota. Þetta getur tekið til varðveislu lífsýna, fingrafara, DNA sniðahyggja það sé kallað eða arfgerðar upplýsinga og við höfum tiltölulega nýlegan dóm þetta sem ég kem hér á eftir og síðan auðvitað ekki síst þá tekur þetta til upplýsinga í sjúkraskrá og við höfum tiltölulega nýlegan dóm frá Finnlandi sem ég mun skýra fyrir ykkur hér á eftir. Hér kemur svona yfirlit yfir þetta, ýmsu tilvik sem hafa komið upp
í dómaframkvæmdinni og eins og ég sagði áðan þá eru þetta fleiri hliðar á þessum málum og sem að við höfum ekki endilega fengið til meðferðar og eigum kannski eftir að fá síðan. Nú, ef við reynum að gefa svona almennt yfirlit yfir þetta viðfangsefni eins og það hefur birst í dómaframkvæmdinni, þá það fyrir það fyrsta að átta sig á því að í 8. grein sáttmálans þá fjallað neikvæðar skyldur ríkisins annars vegar og jákvæðar skyldur hins vegar. Og þegar við segjum neikvæðar skyldur, þá lítur það fyrst og fremst að skyldur ríkisins til þess að brjóta ekki eða íhlutast ekki rétt einstaklinga til friðhelgi einkalífs nema til þessi gildar ástæður. Og það er ástæður sem geta fallið undir 2. grein 8. greinar. Þarna undir ætla ég að fjalla dómaframkvæmd sem annars vegar varðar varðveislu og meðferð persónuupplýsinga sem aflað með almennu eftirliti og þetta er dómaframkvæmd sem hefur mikla þýðingu varðandi ráðagerðir forvirkar rannsóknaraðgerðir lögreglu. Síðan söfnun og varðveisla upplýsinga einstaka aðila og ákveðnu tilefni af ákveðin ástæðu. Þetta getur líka skipt máli í lögreglurannsóknir vegna þess að þetta fjallar heimildir ríkisins eða yfirvalda til að geyma upplýsingar menn sem hafa verið grunaðir afbrot, yfirheyrðir og af þeim tekin lífsýni eða eftir atvikum DNA-snið búið til og varðveislu þess. Nú, ef að dómstóllinn kemst að þeirri niðurstöðu eins og ég sagði áðan að skerðingu eða takmörkun eða íhlutun sé að ræða, það er sjálfstætt úrlausnarefni hvort að aðgerðir ríkisins teljist vera íhlutun. Þá er næsta spurning sú að spyrja hvort að hún sé réttlætanleg. Það er að segja hvílur hún á lögum, þjónar hún lögmætu markmiði og er skerðingin nauðsynleg í lýðræðislegu þjóðfélagi eins og þetta er orðað í sáttmálanum og er hún hófleg miðað við markmiði sem stefnt að. Síðan í 8. greinin líka og þetta með hliðstæðum hætti og í öðrum greinum sáttmálans og þá einkum til viðbótar 9. til 11. grein, það er að segja að það er jákvæðar skyldur og það fjallar skyldur ríkisins til að tryggja til þess að grípa til aðgerða, taka til sérstakara ráðstafana til þess að tryggja það að einstaklingar fái nota þeirra réttinda sem að sáttmálinn mælir fyrir Nú skulum við skoða aðeins dómaframkvæmd. Fyrst skulum við líta á nokkra dóma sem falla undir þar sem varðar persónuupplýsingar sem safnað hefur verið með opinberu eftirliti og með þessu á ég við að það eru lög eða lagaheimildir fyrir því að ríkisvaldið hafi almennt eftirlit, til dæmis hlera síma hjá stórum hópi eða afmörkuðum, fylgjast með ferðum manna með GPS, tækni, og svo framvegis, eins og dómaframkvæmdin mun hér sýna og það er að segja að einkenni þessara mála er það að þarna er fylgst með mönnum á þess að þeir viti af því. Og í þessu fyrsta máli sem ég ætla að nefna, það er í mál gegn Rúmeníu og dómur frá árinu 2000 og í málinu taldi dómstóllinn að leynilegt eftirlitskerfi sem hannað væri til verndar þjóðaröryggi fæli í sér hættu á að grafið yrði undan lýðræðinu og það jafnvel eyðilagt með öllu. Af því leiddi að í slíkum eftirlitskerfum þyrfti ávallt að gera ráð fyrir verndar eða öryggisákvæðum sem mælt væri fyrir í lögum og hefðu að markmiði að koma í veg fyrir misnotkun. Dómstól þarf því að ganga úr skugga að til séu til staðar nægileg og virk úrræði til að stemma stigu við misnotkun. Ef að það er ekki, og dómstóllinn er ekki sannfærður að það sé, þá er hætta á að brot sé að ræða. Og það er eftirtektarvert í þessu máli sem og næsta máli sem ég ætla að geta, sem er klass gegn Þýskalandi, að allir þeir einstaklingar sem löggjöfin getur mögulega tekið til og átt við þeir geta kært til dómstólsins þó þeir geti ekki sýnt fram á það að þeir hafi sjálfur persónulega sætt eftirliti. Með öðrum orðum að tilvist löggjafarinnar skapar þeim möguleika til þess að eiga aðild að slíku máli. Og þetta kemur skýrt fram í næsta máli sem er klass gegn Þýskalandi frá 1978 og það er elsti dómur sem ég mun geta hér þannig að þetta er ekki alveg nýtt viðfangsefni hjá dómstólnum. En þar taldi dómstóllinn að jafnvel sú staðreynd að í gildi veru löggjöf sem heimilaði eftirlit með einstaklingum færi í sér hættu fyrir alla þá sem löggjafinn tæki til óháð því hvort þeir hefðu í raun sætt eftirlit eða ekki. Og þessi dómaframkvæmd hefur verið staðfest í öðrum málum, meðal annars Liberty and Other Organizations gegn Bretlandi,
þar sem hann dæmdi lögmæti ákvæða í breskum lögum sem heimiluðu hlerun símtala og í þessu tilviki til og frá Írlandi. Og síðasta máli sem ég get hér, það Ússon gegn Þýskalandi frá 2010 sem tiltölulega nýlegur dómur, en það varðaði notkun á GPS staðsetningabúnaði til þess að fylgjast með ferðum grunaðra manna á almannafæri. Og þarna kemur inn eitt atriði sem býsna mikilvægt, þar sé að ferðir manns á almannafæri geta verið einkamál. Að það sé fylgst skipullega með ferðum manns, jafnvel þótt á almannafæri sé, getur verið íhlutun í einkalíf. Dómstóllinn að notkun þessara tækni í því skyni fæli í sér skerðingu á réttindum samkvæmt 8. grein, þar sé að íhlutun, sú aðgerð eina fylgjast með ferðum manna á almannafæri var talin fela í sér íhlutun. En í þessu máli þá var þessi íhlutun talin réttlætanleg vegna þess að þarna áttu við hlut mjög alvarleg brot, þar sé að hryðjuverkaárásir, þar sem að tiltekinn hópur manna hafði lýst ábyrgð sinni á hryðjuverkum og til þess að fylgjast með ferðum þeirra þá hafði slíkum staðsetningarbúnaði verið komið fyrir í bíl eins þeirra og gögnum sem þannig urðu til voru tallar persónuupplýsingar sem nytu verndar 8. greinar sáttmálans, en íhlutunin var talin réttlætanleg við þessar aðstæður. Hún var afmörkuð, aðgerðina stóði yfir í afmarkaðan tíma og þar voru hluti hluti af rannsókn mjög alvarlegur afbrotum. Nokkrir dómar varðandi söfnun og geymslu og notkun persónuupplýsinga í öðru skyni, þar sé að sem ekki verða til við svona almennt opinbert eftirlit. Og eitt af fyrstu mikilvægum málunum á þessu sviði Nýjar gegn Svíþjóð frá 1987. Kærandi hafði fengið starf sem tæknimaður á safni sænska sjóhersins sem staðsett var á sænskri herstöð. Eftir nokkra daga starf var honum sagt upp og honum gert að yfirgefa svæðið. Eftir uppsögnina fór kærandi fram á að fá að vita nákvæmlega ástæður uppsagnarinnar, en því var synjað, enda var uppsögnin byggð á upplýsingum frá sænsku leyniþjónustunni. Hún hafði þá fylgst með honum sem ungu manni og komist að því nánar útfærsla á þessi dómur sjálfum að hann hefði verið eitthvað að daðra við aðild að sænska kommunistaflokknum á sínum tíma og eitthvað slíkt og þessi fórtíð hans gerði að verkum að þóttu óæskilegur starfsmaður þarna á þessu safni sem var rekið raunverulega sem hluti af sænska hernum og átti að tryggja honum þá aðgang á svæðum þar sem það var óheppilegt að hann talið var óheppilegt að hann væri. En aðalatriði í þessu sambandi er það að dómstóllinn komst að þeirri niðurstöðu að þetta veri íhlutun í einkalíf hans að safna þessum upplýsingum og þó sérstaklega að neita honum aðgang að þeim þannig að hann gæti varist þeim upplýsingum sem væru hann. Þar að segja honum gæfist tækifæri á því að vefengja réttmæti upplýsingar. En það var talið í þessu tilviki að þessi íhlutun væri réttlætanleg. Ég ætla ekki að fara nánar út í það. Í fleiri málum sem ekki koma hérna fram á glærunum má nefna hér Búsakort gegn Frakklandi og Gardel gegn Frakklandi, en þessi mál verður sérstaklega skrá sem var haldin yfir kynferðisbrotamenn og samkvæmt frönskum lögum þá var heimilt að láta nafn manna standa á þessari skrá í 20 til 30 ár allt eftir alvarleika brotana sem þeir höfðu verið sakfelldir fyrir. Þessi umræði hefur komið upp hér á landi og þetta er þess vegna mjög relevant fyrir umræðuna hér. Dómstóllinn komst að þeirri niðurstöðu að þetta væri vissulega íhlutun að láta nafnmann, íhlutun í einkalíf manna að láta nafn þeirra standa á slíkur skrá, en hún var talin réttlætanleg vegna þess að ríki væri heimilt að grípa til ráðstafana til þess að verða, vegna þess hvað alvarleg þessi brot væru. Annar mál skylt þessu er Dimitrov Kasakov gegn Búlgaríu frá 2011, frá síðast ári, en þar voru atvik þau að það var maður sem hafði verið handtekinn í tengslum við nauðgunarmál og það hefði verið búin til fæll þar sem að nafn hans var á skrá yfir þar sem yfirskriftinni nauðgarar eða nauðgari og
honum var síðan sleppt og engar ákærur á hann bornar frekar út af því máli, en hann mátti sæta því að verða handtekinn aftur og yfirheyrður í hvert skipti sem að ungar stúlkur hurfu í Búlgaríu, og þegar hann fór að grafast fyrir það, þá var ástæðan svo að hann var að þessi skrá var til hann, og það var talið að þarna væri að ræða íhlutir í hans einkalíf, og það ekki brot vegna þess að þetta væri úr hófi og umfram það sem nauðsynlegt var til að sanna á þeim markmiðum. En það hafði maðurinn aldrei verið ákærður eða dæmdur fyrir slík brot. Það sem ég ætlaði reyndar að geta áður en að ég hætti með þetta, það að tala marber gegn Bretlandi, og það sennilega eitt mikilvægasta máli frá síðustu árum. Málsatning í þessu máli voru þau að bresk stjórnvöld höfðu varðveitt fingraför kæranda og lífsýni úr þeim og upplýsingar arfgerð þeirra eða DNA-snið. En þessara upplýsinga eða gagna hafði verið aflað í tengslum við rannsókn sakamáls, en þeir voru síðan aldrei sakfelldir. Annars var að ræða 11 ára gamlan dreng, og sérkennilegt fyrirkomulag í Bretlandi að handtaka börn og saksækja þau fyrir afbrot, en láta það nú liggja á milli hluta. Þessi 11 ára gamli drengur var handtekinn vegna þess að hann var grunaður ránstilraun. Annar maður, fullorðinn maður, 38 ára gamall, var handtekinn vegna ásakana áreitni við sambúðarkonu sína. Hvorugt málið fór til dómsmeðferðar og hvorugt þeirra var sakfelldur. Engu að síður voru í gildi lög í Bretlandi sem gerðu ráð fyrir að það mætti geyma þessar upplýsingar þá. Þeir gerðu hins vegar kröfu til þess að þessum gögnum yrði eytt. Og breskir dómstólar höfnuðu kröfu þeirra, og þeir kærðu málið til Mannréttindastofnunar Evrópu og héldu því fram að lög sem heimila varðveislu fingrafara, lífsýna og arfgerðar upplýsinga úr mönnum sem ekki hafi verið sakfelldir fyrir refsiverða verkna brytu meðal annars gegn 8. grein Mannréttindasáttmálans. Samkvæmt lögunum varðveislan heimil ef fingraför og lífsýna hafi verið tekin við rannsókn sakamáls þrátt fyrir að rannsóknin hafi ekki leitt til sakfellingar. Þetta frekar óvenjulegt fyrirkomulag. Framkemur í dóminn að í Bretlandi eina aðildarríki Evrópuráðsins sem heimilar varðveislu við þær aðstæður. Fyrst eftir að fjalla þá spurningu hvort að geymsla þessara gagna fæli í sér íhlutunum einkamálefni þeirra, eða fæli í sér takmörkun eða íhlutun og rétti þeirra til friðhelgi einkalífs. Varðveislu lífsýna vísaði Mannréttindadómstóllinn í mál Meðferð gegn Hollandi, þar sem dómstóllinn hafði komist að þeirri niðurstöðu að kerfisbundin varðveisla lífsýna fæli í sér skerðingu á friðhelgi einkalífs í ljósi þeirra nota sem hafa mætti af lífsýnum í framtíðinni. Taldi dómstóllinn ekki ástæðu til að hverfa frá þessari afstöðu og vísaði í sambandi til hraðrar þróunar í erfða- og upplýsingatækni. Einnig vísaði dómstóllinn til þess að lífsýni hafi með þegar þekktri tækni að geyma margs konar viðkvæmar persónuupplýsingar einstaklinga, þar á meðal heilsu þeirra sem gætu einnig snert ættingja þeirra. Varðveisla lífsýna fæli því sem slík í sér íhlutun í friðhelgi einkalífs. Arfgerðar upplýsingar sagði dómstóllinn að þær mætti hafa til fleiri nota en til þess eins að auðkenna einstaklinga, en breska ríkisstjórnin sagði það vera eina tilgangin með varðveislu þeirra. Einnig mætti meðal annars nota þær til að finna skyldleika milli einstaklinga og komast að því hver þjóðernis uppruni þeirra væri. Taldi dómstóllinn því að bæði varðveisla lífsýna og arfgerðar upplýsingar fæli í sér skerðingu á friðhelgi einkalífs. Og ég ætla ekki að dvelja lengi við röksemdafærsluna varðandi fingraför, en sama niðurstaða varð það. Í stuttu máli þá taldi dómstóllinn að varðveisla þessara upplýsinga fæli í sér íhlutun eða skerðingu eða takmörkun á 8. grein réttindum, en var hún þá réttlætanleg. Rökstuðningur fyrir þessu mjög langur og ítarlegur og ekki rúm til að fjalla nánar hann, en með vísan til framangreinds taldi dómstóllinn að við varðveislu breskra stjórnvalda á fingraförum, lífsýnum og arfgerðar upplýsingum stefnanda væri ekki gætt jafnvægis milli hinna andstæðu almannahagsmuna og einkahagsmuna og að farið hefði verið út fyrir það svigrúm sem aðildarríki hefðu í þessum efnum.
og þess vegna hefði verið brotið gegn friðhelgi einkalífs kærenda í málinu. Nú síðan þá næsta spurning svo hvort að þessar íhlutun eða skerðing réttlætanleg, og það þetta þekkta próf sem þarf að fara í gegnum. Í fyrsta lagi skerðingin lögum samkvæmt, þar sé á hún sem stoð í lögum, og það mikilvægt að hafa í huga samkvæmt okkar svona, má segja kannski lögfræðihefðum eða stjórnskipunarhefðum, þá myndum við gera ráð fyrir því að heimildir þyrftu að vera í almennum lögum, en það ekki endilega krafa Mannréttindadómstólsins að það geta verið í almennum lögum, það geta verið í reglugerðum eða almennum stjórnsýslufyrirmælum, venjum eða jafnvel byggðar á fordæmum dómstóla. Þannig að dómstóllinn ekki eins strangur í þessum efnum og lagahefð eða venja stendur til hér á landi þegar það kemur að heimildir til að skerða réttindi borgaranna. Nú, það lítur inn að gæði lagana, það ekki nóg að lögin sé í gildi formlega, það þurfa auðvitað að vera í samræmi við lýðræðishefðir og hugmyndir okkar réttaríkið, og það þarf að vera fyrirsjáanleiki. Síðan þarf að meta það hvort að skerðingin þjónar lögmætum markmiðum, og það þá farið í gegnum þau atriði sem tilgreind eru sérstaklega í 2. málsgrein 8. greinar í þágu þjóðaröryggis til þess að fyrirbyggja glæpi, firra glundroða og í þágu almannahagsmuna og svo framvegis. Og síðan þarf skerðingin að vera í samræmi, þar að segja að vera nauðsynleg í lýðræðislegu samfélagi. Það má nú kannski ekki alveg taka þetta orð nauðsynleg bókstaflega, það ekki alveg þannig sem þetta túlkað, heldur frekar að það séu rík þörf fyrir skerðingu. Nú ég búinn, já, ég þarf ekki mikið meira en þann tíma sem þú skammtar hér, svo að þetta allt í góðu. Hin hliðin á þessu jákvæðar skyldur, og það lítur að því að það ekki bara lögð sú skylda fyrir ríkisins að íhlutast ekki réttindi manna, heldur líka að grípa til sérstakar aðgerða ef þörfur á til þess að þeir fái notið þeirra. Og það 2 dómar sem þarna eru áhugaverðir. Annar þeirra þessi gegn Finnlandi, en þar bar svo til að hjúkrunarkona á spítala, hún var einnig í meðferð á sama spítala vegna þess að hún var HIV smituð. Og á einhverjum stigi þá fór hún að renna í grun að samstarfsmenn hennar vissi þetta. Nú, hún hafði svona tímabundinn samning sem ekki var endurnýjaður, og það var talið að grundvöllurinn að því væri þessi heilsufarsvandi hennar. Í reglur í Finnlandi voru þó ekki betra en það á þessum tíma að allir starfsmenn spítalans höfðu raunverulega aðgang að sjúkraskýrslum hennar. Auðvitað voru þeir bundnir trúnaði og svo framvegis, og einhverjar reglur giltu það að það mætti ekki fara út fyrir spítalann, en allir starfsmenn spítalans gátu í raun og veru bara farið í hennar bæl og skoðað. Og í þessu tilviki þá var talið að brot hefði verið að ræða á friðhelgi einkalífs hennar vegna þess að ríkið hefði látið hjá líða að setja reglur og verkferla sem að takmörkuðu aðgang að sjúkraskýrslum hennar, og það var það var talið að einhverju þeir sem kæmu að meðferð hennar ættu raunverulega að hafa aðgang að slíkum gögnum, og með því að hafa ekki sett slíkar reglur eða takmarkanir, þá hefur ríkið brugðist skyldum sínum samkvæmt 8. grein. Og það er athyglisvert að í dóminum líka tekið fram að mögulegur réttur kæranda til skaðabóta heima fyrir var ekki talin nægja til þess að tryggja einkalífsvernd hennar. Og síðan þessi síðasti dómur hérna Kópland gegn Bretlandi, og hann athyglisverður vegna þess að hann varðar notkun starfsmanna á síma, e-mailum og interneti í vinnunni og á vinnustafnum. Og hún komst að því að vinnuveitandan sem í þessu tilviki var opinber skóli, menntaskóli, að þeir höfðu fylgst með þessari notkun. Út af fyrir sem voru þessar upplýsingar ekki nota með neinum hætti gegn henni, en það var þó talið að með þessu háttalagi þá hefði ríkisvaldið brotið gegn réttindum kæranda vegna þess að þetta eftirlit hvíldi ekki á neinni lagastoð.
Nú, aðgangur upplýsingum, svo ég þarf bara eina mínútu viðbútt til þess að klára þetta. Það er út af fyrir sig má segja, það má deila það hvort að þetta fellur undir jákvæðar eða neikvæðar skyldur ríkisins, en þetta fjallar það hvort menn eigi rétt á aðgangi að upplýsingum sem þá eru til hjá hinu opinbera. Og í þessu fyrramáli sem þarna sett upp gaskinn gegn Bretlandi, þá voru aðstæður þær að maður hafði verið í meðferð hjá barnaverndaryfirvöldum og verið settur á fósturheimili, og þegar hann var fullorðinn maður þá vildi hann fá aðgang að þessum gögnum. Og því var synjað, og úr því urðu málaferli sem að lokum leiddu til málaferla fyrir Mannréttindastofnun Evrópu, og það var talið að brot hefði verið að ræða vegna þess að hann hefði ekki haft aðgang að neinum, og þarna það voru deilum það hvort að þetta eru pósitífar eða neikvæðar skyldur. Það er að synja manni aðgang að upplýsingum hann sjálfan, má segja að varði hans, sé íhlutun í hans einkamálefni. Á hinn bóginn var líka málið og brot reist á þeim grundvalli að það væri ekki til í Bretlandi neinn aðgangur að sjálfstæðum úrskurðaraðila sem gæti sem sagt skorið úr það hvort hann hætti að hafa aðgang að þessum gögnum eða ekki. Og allra síðasta máli sem ég ætla að geta sem einnig forvitnilegt vegna þess að það kemur líka inn á internetnotkun, en 12 ára gamall drengur í Finnlandi, hann komst að því góðan veðurdag að það hefði verið sett á netið á svona stefnumótasíðu auglýsing þar sem að hann auglýsti kynlífs þjónustu, 12 ára gamall drengur, og foreldrar hans voru þetta mjög ósáttir við þetta athæfi og vildu fá máli rannsaknað og upplýst hver hefði sett auglýsinguna inn á samskipta síðuna, þessa stefnumóta síðu. Það var ekki hægt vegna skorts á lagaákvæðum í Finnlandi sem skylduðu þá sem að veita internetþjónustu til þess að veita slíkar upplýsingar. Og við komst að þeirri niðurstöðu að í þessu máli hefði ríkið brotið gegn jákvæðum skyldum sínum að tryggja það að slíkar upplýsingar hefði veittar til þess að hamla gegn brotastarfsemi af því tagi sem þarna var undir. Nú, ég geti haldið áfram í allan dag, ég ætla að láta þetta nægja. Það nýjasta sem er kannski í gangi núna og helstu mál sem við getum búist við því að sjá næstu árum var það þessi upplýsingakerfi sem þeir setja upp í Evrópu, Schengen og eftirlit með vísaáritunum og þess áttar og alþjóðlegt samstarf lögreglu þar sem þeir byggja upp databanka og upplýsingar einstaklinga og við erum aðeins farin að sjá glitta í mál sem að varða þetta og þá má búist við því að það verði vaxandi þungi af slíkum málum á næstu árum og ég þakka bara fyrir gott ljóð og ég ger mitt besta til að svara spurningum mér á eftir ef það þykir eitthvað áskortað. Takk fyrir. Það kom Davíð Þór hjartanlega fyrir, það var væntanlega vaknað ýmsar spurningar. En Maria Michelidou holds a master's degree in management from the University of Lyon. She was a data protection officer at the Office of the Commissioner for Personal Data Protection in Cyprus from 2003. And she has participated in various data protection work groups at European level. And she has presented seminars and lectures on data protection issues at universities, public bodies, and business forums. And she joined the data protection unit of the Council of Europe 1st of October this year. And she will inform us on the role of the Council of Europe in protecting privacy and personal data and current challenges. Please, you have the floor. I'm sorry, my Icelandic is not very good. I'll have to speak in English, if you don't mind. Yeah. First of all, I would like to thank the organizers for their kind invitation. I'm very pleased to be on this panel. For the last 10 years, as I was just told, I was a member of the Data Protection Authority in Cyprus, and I joined recently the Council of Europe.
in order to assist the Secretariat in its work on the modernization of the Convention in the light of new challenges, which will be basically the subject of my contribution here today. The legal rule for handling personal information under the Convention derived from the right to respect for private life provided in Article 8 of the European Convention on Human Rights. Indeed, in the years following the adoption of the European Convention on Human Rights, it became obvious that efficient legal protection of privacy required more specific and systematic development. The drafting work lasted from 1976 to 1980, and the Convention was adopted by the Committee of Ministers, which decided to open it for signature on the 28th of January 1981. It was in 2006 that the Council of Europe decided to launch a Data Protection Day to be celebrated each year on the 28th of January, the day that the Convention was opened for signature. The aim of the Data Protection Day is to give everyone a chance to understand what is personal data and why the data is processed and the rights we have with respect to this processing. The Convention on Weight was and still remains the only binding international instrument in the data protection field. It should be underlined that Convention 108 is open for accession by any country in the world and is not limited to member states of the Council of Europe. Indeed, over 30 years, we acknowledge the need to geographically expand the protection of personal data. In 2011, the Committee of Ministers invited Uruguay, to the first non-European country, to accede to the Convention. Several other non-European countries have expressed interest for acceding to the Convention. Mexico, Morocco, Senegal are some recent examples. Also, last month, the Korean DPA has asked for the observer status, which is about to be approved in the next few days. So, who would be next? Convention 108 protects the individuals against abuses which may accompany the collection and processing of personal data and seeks to regulate at the same time the transfrontier flow of personal data. Under this convention, the parties are required to take the necessary steps in their domestic legislation to apply the data protection principles it lays down in order to ensure respect in their territory for fundamental rights of all individuals with regard to the processing of personal data. In addition to providing guarantees in relation to the processing, it outlaws the processing of sensitive data on a person's race, politics, health, religion, sexual life, and criminal record in the absence of proper legal safeguards. The Convention also endorses the data subject's right to be informed and his right of access and rectification. Restrictions on these rights laid down in the Convention are only possible when overriding interests are at stake, for example, for state security or defense. While the Convention provides for free flow of personal data between the states party to the Convention, it also imposes some restrictions on transborder flows of personal data to states where legal regulation does not provide equivalent protection. But what are the challenges? What challenges we're talking about? This involves huge, as you can see, huge financial issues. Data protection legislation must define an interconnected world with 2.3 billion users in the world. Personal data, it's everywhere, in cameras, Google Street, Facebook, cloud computing, at home or work, every part of our life. We talk about $10 trillion online transactions per year. This is huge. 24 trillion by 2020. That's some estimations.
But we should bear in mind that even if there is these huge financial issues, data protection is and remains a human right used by European Court of Justice, by the European Court of Human Rights, constitutional courts, etc. However, the biggest challenge now for the Council of Europe is the modernization of the Convention. The Convention 108. Over 30 years after its opening for signature, in the light of the increasing collection and use of personal data in the new information and communication technologies, it has been decided to review the provisions of the Convention in order to better adapt it to the instruments, to adapt it to the new challenges of the right to privacy. The modernization of the Convention pursues two main objectives. On one hand, to deal with challenges resulting from the use of new information and communication technologies, and on the other hand, to strengthen the Convention's effective implementation. It is a fact that the core principles contained in the Convention 108 has stood the test of time. Its technologically neutral, principle-based approach constitutes a strong point. However, those principles have to be applied to the new realities of the online world, and new principles have to be considered, such as, for instance, accountability or the principle of data minimization. There appears to be a large consensus on the objectives to be pursued in the modernization exercise, namely to maintain the general and ecological neutral background of the Convention's provisions, with more detailed sectorial text by way of soft law instruments such as opinions and recommendations. There is a need to safeguard the coherence and compatibility with other relevant international legal frameworks, such as the OECD guidelines, the Asian Pacific Economical Cooperation, it's called APEC, and of course the European Union. At the same time, we'll have to reaffirm the Convention's potential as a universal standard and its open character. And furthermore, to strengthen the Convention's follow-up mechanism. This mechanism already exists in almost new conventions. For example, under the form of GRETA, if you already heard about it, or the Committee of the Parties. The idea is to give special mandate to the Convention's Consultative Committee, which already exists, in order to make controls by means of questionnaires or on-spot investigations, in order to make sure the Convention is effectively applied. This mechanism doesn't exist for now, so we don't know in most of the countries what those who have access to the Convention, do they effectively follow the provisions of the Convention, if their laws are applied in the courts or by the data protection authorities. So it's very important to have this mechanism. The process to modernize the Convention 108 started in 2011 when the Secretary General of the Council of Europe launched a public consultation aiming to hear the concerns of governments, civil society, and the private sector. This multi-stakeholder involvement from all sectors concerned, governments, data protection authorities, NGOs, private sector, and from around the globe, is the key to a successful normative exercise in the field. The work of the modernization has been entrusted to the Convention's Consultative Committee. This conventional body is composed of representatives of the parties to the Convention and observers. The committee generally makes proposals with a view to facilitate or to improve the application of the Convention, and it's currently working on its revision. During the next plenary meeting in November, the Consultative Committee is expected to review the modernization proposals in second reading, possibly reaching an agreement on those proposals
texts, and then we will transmit them to the Committee of Ministers. Really hope that this will be the last meeting for this regarding the modernization of the convention, and at last finish the final text, because it's been almost a year or more than a year now that we're working on it, and hopefully we will reach to its end soon. The Committee of Ministers will at that point consider the modernization proposals and decide on the subsequent steps. There's a high possibility that it may decide to give terms of reference to an ad hoc committee, which will enable political discussions by governmental representatives in order to finalize a draft legal instrument. A formal mandate of negotiation given to the European Commission could at that stage guarantee consistency of the Convention modernization proposals and EU proposals. It is not yet decided which legal form the text will take, but it is most likely to be an amending protocol. So, what are the challenges vis-à-vis the European Union? Recital 11 of Directive 95/46 of the European Council, which is the EU Directive for Data Protection, gives substance to and amplifies the principles contained in the Convention 108. The consistency, at the same time, it paved the way to cooperation between EU and the Council of Europe. But how do these two texts overlap? If the directive drew much inspiration from Convention 108 and aimed at spelling out and expanding on the principles it enshrines, it is not identical to Convention 108. The consistency and compatibility of both frameworks have to be preserved in the future. EU directive applies only to EU members, whereas the Convention is an international instrument. Therefore, the European Union have been carefully considered in order to achieve consistency between the modernization proposals and the corresponding provisions of the legislative proposal issued by the European Commission. As regards to transborder data flows, both regimes should in the future be articulated in order to better contribute to the free flow of data. The crucial question regarding transborder data flows is how to determine what an adequate level is and how to merge and coordinate procedures to establish adequacy within the European Union with similar assessments in the Council of Europe. The attraction of the Convention 108 for third parties will also depend whether they can benefit from the free flow of information with European Union member countries. It is important for Brussels and Strasbourg to have the same understanding of adequacy and for a follow-up mechanism to put in place with the framework of the Convention. The criteria defined by Article 29 Working Party to establish adequacy correspond to a large extent to the principles set out in the Convention and certainly provide a solid basis for the work to be done by the Consultative Committee. And two last points to mention resulting from recent developments in this field is that the EU regulation proposal, which is prepared now, a reference to the Convention 108 will be included, just like Recital 11 that I mentioned before. And secondly, the European Union undertakes, when examining the adequacy of a country, to check first whether this country is party of the Convention 108. These two steps illustrate the efforts made for both parties for better cooperation. I would like to highlight now two recent examples that underline the difficult balance to be found between the right to freedom of expression or the access to information and the protection of private life.
The recommendation on social networking services was adopted by the Committee of Ministers in April 2012, which is quite recently. It recommends to member states to work with operators to raise users' awareness of their rights and the challenges to them by using clear and understandable language. It also recommends to ensure that users are able to exercise their rights by offering a clear user interface and sufficient multi-layered access in order to allow users to specifically consent to different kinds of data being accessed by third parties. It also recommends helping users understand the default settings in their profiles, which should be privacy-friendly, and make informed choices about their online identity. As to search engines, the Committee of Ministers invited states to engage with search engine providers to increase transparency in the way access to information is provided, in particular the criteria used to select, rank, or remove search results. It also recommends to ensure that the collection of personal data by search engine providers is minimized and to certify that retention periods are not too long. The Committee of Ministers also calls for more transparency and respect for users' rights in the processing of personal data, for example, cookies, IP addresses, and individual search histories, and to apply the most appropriate security measures to protect personal data against lawful access by third parties. As regards to deployment biometric recommendations, those two recommendations are currently reviewed and updated by the consultative committee. The main goal is to make sure to take into account the changes which occurred internationally in the world, the working world, notably due to the use of information and communication technologies and to the globalization of activities and services. For example, the employment recommendation did not include any provisions as regards to monitoring of employees, for the use of internet, emails, video surveillance at workplace, globalization systems, and of course the use of biometric data. The use of biometrics is a moving issue for many European countries who are challenging their current position, especially for the use of biometrics for accounting employees' working hours. I don't know what's the Icelandic position on this subject, but in most of the European countries, you're not allowed, for example, to use fingerprints for accounting the working hours. We consider this as to be excessive. But some countries now are challenging this position due to some pressures maybe made by companies and the private sector. I'm not sure whether the new recommendation will take a clear position on that. We'll see. The modernization work of the Convention is a priority for the Consultative Committee and the Council of Europe. In its updated form, the Convention will be more consistent with European Union law. Data protection will become more effective, in particular thanks to mechanisms for establishing compliance of the parties' domestic laws. It will also make it possible to assess whether or not the Convention is applied, with the mechanism I mentioned before. More than ever, the Convention is to play a fundamental and central role in developing universal data protection laws. It provides a solid basis upon which universal data protection regulations can be established and gives third countries which accede to it an opportunity to obtain the recognition of the adequacy of their laws. Our objective is to maintain Convention 108 forceful, while at the same time flexible, resilient, enduring, enlightening, just like Icelandic volcanoes. Thank you very much for your attention. Thank you very much, Maria. En Sigrún Jóhannesdóttir lögfræðingur frá Lagadeild Háskóla Íslands 1985 og deildarsérfræðingur á lögfræðisviði ríkisskattstjóra að námi loknu og lögfræðingur í Dóms- og kirkjumálaráðuneytinu eins og það hét þá frá 1990 til ársins 2000
og forstjóri persónuverndar frá 1. janúar 2001 og hún fjallar áhrif reglna Evrópusambandsins á íslenskan rétt og nýjar Evrópulöggjöf persónuvernd. Gjörðu svo vel sem. Jú, kæru málþingsgestir, virðulegi fundarstjóri. Ég ætla að fjalla áhrif reglna Evrópusambandsins á íslenska rétt og nýja Evrópulöggjöf sem að hillir nú undir. Ég hef nú alveg getað látið fyrirlesturinn heita persónuvernd á tímamótum, en þá spyrir maður sig hvenær hefur persónuvernd ekki verið á tímamótum, þannig að það er kannski svona. En þegar maður lítur til framtíða þá þarf nú aðeins að huga að fortíð líka, þannig ég ætla svona í mjög stuttum máli að skauta yfir bakgrunnin hjá okkur. Við höfum haft ákvæði í stjórnarskrám einkalíf, allar götur frá því við fengum okkar fyrstu stjórnarskrá 1874. Það var reyndar einungis því ákvæði fyrst og næst ætlað að stemma stigu við rannsóknaraðgerðum stjórnvalda. Og svo koma sambandslögin 1920 með óbreytt ákvæði og 1944 fáum við þá stjórnarskrá sem við höfum í dag. Og þar var ennþá efnislega sambærilegt ákvæði það sem hafði verið í upphafi. En síðan það ekki fyrir en að 70. og 1. greinin kemst í núverandi mynd, þar að segja 1995, sem að menn fara með formlegum hætti að taka upplýsingaréttin, vernd vana að því að varðar vinnslu persónuupplýsinga virkilega inn í einkalífs hugtakið og það er staðfest. Það er að segja í stjórnarskránni. En menn hefðu nú áður, og þetta mynd Björg allt fara yfir á eftir, en menn hefðu nú áður verið með lög hér á landi verndun persónuupplýsinga. Og það lítum menn til Evrópuráðssamningsins sem María fór yfir. Við kallum hann yfirleitt bara SES 108, hann líka yfirleitt ísta til hans bara sem 108 eins og hún gerði. Og hann var fullgiltur hjá okkur árið 1991. En við höfðum nú samt haft löggjöf frá 1981. Þau voru oft kalluð tölvulög og nefndin sem hafði eftirlit með framkvæmd þeirra, hún var í daglegu tali kalluð tölvunefnd. Og þarna voru menn að bregðast við því sem að þessari tölvu tilkomu, þessum sköpunarverkum manns andans, eins og það var orðað í athugasemdum með fyrstu lögunum að það að stemma stigu við því að þessum sköpunarverkum yrði beitt í andstöðu við skráðar sem óskráðar grundvallarreglur mannfrelsi og mannréttindi. Þannig að þó að það hafi ekki formlega verið lítið svo á að stjórnarskráin tæki til meðferðar persónuupplýsinga, þá hafði við lög frá 81 og sem voru endurskoðuð og fengum ný lög 85 og síðan 1989. En svo gerist það að Evrópusambandið fyrir að huga að þessum málum og það setur sína tilskipun sem að María kom inn á líka. Það er tilskipun 9546. Þá lögðum menn upp með 2 markmið. Það er náttúrulega fyrst og næst það markmið að með persónuupplýsingar yrði farið í samræmi við grundvallarreglur friðhelgi einkalífs, en ekki síður hitt að tryggja frjálst flæði upplýsinga inn á hinum innra markaði. Hugmyndin er svo að það yrði eins konar múr í kringum Evrópusambandið og innan þess mættu upplýsingar flæða frjálst til að tryggja framgang hins innri markaðar. Nú, þessi tilskipun var felld undir EES-samninginn 1999
og var svo innleitt með þeim lögum sem við höfum starfað eftir síðan, það að segja lögum 77/2000. Ég ætla í mjög stuttu máli að reifa svona, hryggjastykkin í þessum lögum vegna þess að til að skilja hvað framöndan, þá þurfum við að skilja ákveðna hluti í gildandi lögum. Og það þá fyrst og fremst það hvernig lögsagan eða valdmörkin eru dregin upp og svo hvernig landfræðilega gildissvið Þau gilda aðila sem hafa staðfestu hér á landi. Og valdmörkin eiga hins vegar bara við vinnslu sem að fer fram hér á landi. Sem að þýðir að við gætum þurft að úrskurða í málum á grundvelli franskra laga ef að sá sem að vinnslunni stendur hér á landi og eins gætu frakkar þurft að úrskurða á grundvelli íslenskra laga ef ábyrgðaraðilinn íslenskur en vinnslan fer fram í Frakklandi. Þannig þetta hugsað, þetta svona, virkar oft aldrei flókið en þetta svona heildstæð hugsun og það kannski akkurat þessi tvenn lykilatriði sem að valda því að nú grundvallarbreytinga þörf. En við skulum fyrst áður en förum út í það aðeins huga betur að lögunum sjálfum og hvað þau gilda. Þau eru í raun og veru það sem að oft vísað til sem tæknineutral. Gömlu tölvulegin tóku fyrst og fremst til rafrænnar vinnslu en með tilskipunin þá verður þessi grunnbreyting að þau taka til allrar vinnslu. Þau taka líka til handvirkrar vinnslu svo fremi sem að upplýsingum sé aflað og þeim raðað með ykkur kerfi. Þannig að gildissvið gríðarlega vítt. Það vinnsla og það eru persónuupplýsingar. Og persónuupplýsingar, eins og Davíð reifaði áðan, það líka mjög vítt hugtak. Það hreinlega allar upplýsingar mig og alla. Gömlu tölvulinn hefðu takmarkað þetta með allt öðrum og þrengri hætti. Það voru bara upplýsingar sem var samkvæmt og eðlilegt að fara í leynd sem fjallum til þau. En núna sem sagt hugtakið svona vítt og það allar upplýsingar. Símanúmerið og allt, whatever. Hins vegar þeim skipt í tvo megin flokka. Þær eru viðkvæmar og ef þær eru ekki viðkvæmar þá teljast það almennar. Og þetta hefur mikla þýðingu í framkvæmdalaganum. Og við höfum svona burðar ákvæði í lögunum. Það eru annars vegar greinin 8. og 9. sem eru svona laga áskilnaðarreglur. Þarna var líka grundvallarbreyting frá því sem var í eldri lögum þegar við byggðum á þessum 101. Þá var talið upp hvenær væri bannað að vinna með persónuupplýsingar en nú snýr þetta sem sagt öfugt, nú talið upp hvenær það má. Og svo höfum við þessar gæðareglur sem að segja síðan hvernig má vinna. Það ekki bara hvenær, heldur líka hvernig. Lykilhugtak í lögunum líka hugtakið ábyrgðaraðili. Það til lítils fyrir einstaklingin að eiga ákveðin rétt ef það enginn sem ber ábyrgð á móti og hugtakið ábyrgðaraðili svona grundvallar hugtak og þetta skilgreiningin, það sá sem ákveði tilganginn, búnaðinn, aðferðina og aðra ráðstöfun og til að maður teljist ábyrgðaraðili þessum skilningi þá þarf hann ekki að vera allt að nóga þessi eitt af þessu. Það getur til dæmis verið sá sem að ákveður ráðstöfun upplýsinga. Nú í 29. grein tilskipunarinnar ákvæði starfshóp, þetta vinnuhópur, sem hefur þetta hlutverk að aðstoða okkur sem erum í þessu daglegri vinnu að við förum nú ekki í austur og vestur heldur séum við samræmd í okkar framkvæmd. Þannig að lagaframkvæmdin á landsrétti verði sem samræmdust. En þetta sem sagt það umhverfi sem við höfum búið við. En nú dugar þessi tilskipun okkur ekki lengur og ekki lögin heldur. Og þess vegna erum við á þessum tímamótum. Tilskipunin var fín og hún hefur dugað vel
og þessi 17 eða 18 ár sem verið liðin þau hafi í sjálfu sér engu markmið hafa ekkert breyst, þetta er allt gott og gilt og það stendur ekki til að breyta því, en það sem hefur gerst er hvorki meira minna en bara internetið. Þegar maður voru að skrifa tilskipunina 95 þá sáu menn það ekki fyrir. Við vorum ennþá að finna nafn á veraldarvefin eða hvað við ætlum að kalla þetta. Síðan erum við búin að fá samskiptavefi sem 250 Evrópubúar eru inn á daglega. Við erum komið tölvuský sem við fer aðeins yfir eftir, staðsendingatæki, snjallkort, það 3G símar. Við tölum það hérna ára 2000 að við myndum skilja eftir okkur rafræn spor en okkur grunaði ekki hversu satt það yrði og vandamáli eins og ég lýsti á það hvernig landfræðilega gildissviðið er dregið upp að þið geti ímyndað okkur að þegar við erum svona mikið á netinu sem virðir engin landamæri, hvorki sýnileg né áþreifanleg að það hefur þessi grundvallar hugsun tilskipunarinnar og þar með okkar laga þennan múr í kringum ytri landamærin og það hefur ekki lengur raun og veru þýðingu þegar að áður voru menn meira með gögnin sín á sínum einkatölvum en nú geyma þeir gögnin sín í tölvuskýjum menn fá fjaraðgang að gagnaverum allan heim, persónuupplýsingar fara á sekúndubrotum allan heiminn og í þessum hugrakka nýja netheimi, þessum brave new data world þá þurfum við einfallega nýjar reglur. Það var annars að þetta með landfræðilega gildissviðið hefur ekki lengur það virkar ekki eins og það gerði að annað sem er orðið vandamáli að við erum ekki nógu samræmd. Ég talaði á þessi lykilhugtök, ég talaði persónuupplýsingar, viðkvæmar persónuupplýsingar, ég talaði hugtökið ábyrgðaraðili og það fór að bera á því að menn voru ekki alveg, það var ekki fullt samræmi milli ríkjanna í því hvernig þau túlkuðu þessi hugtök og þá byrjaði að myndast brestir. Réttindi borgaranna voru ekki sambærileg leið og eitt ríki tekur upp á því að beita lögskýrandi þrengjandi kosti á hugtöki ábyrgðaraðili þá skerðast réttindi borgaranna en grunnhugsunin eins og svo að menn sitji alls þar við sama borð þeir eiga nota sömu réttinda hvar sem þeir búa og hvar sem þeir versla. Þannig að það sem veldur því að við erum á þessum tímamóti núna það þetta tvennt, það er þessi hnattvæðing sem ég kom inn á áðan og það er þetta misræmi. Við þurfum allir að vera með svona sömu dyr, stórar. Og tillagan sem liggur fyrir núna var lögð fram í janúar. Og þetta er grundvallar breyting og menn vísa til þessa sem reform og það á að gera tvennt. Það á að setja reglugerð sem að komi í stað núverandi tilskipunar. Hún mun þá gilda alla þessa venjulegu vinnslu og síðan á að setja tilskipun sem gildir á sviði löggæslu. Þetta er svona pakkalausn sem getur verið svolítið erfitt vegna þessa eins og fyrir okkur sem tökum kannski, það er ekki flókið fyrir okkur að taka upp reglugerðina. Við erum á grundvelli EES-samningsins en það verður flóknara fyrir okkur með tilskipunina því að til þess þá yrði við einhvern veginn að rammana inn sem hluta af Schengen-þróun og svo ekki öll Evrópulöndin hluta af Schengen, þannig þetta er eitt af því sem er óleyst en það eru margar tillögur komnar fram og við sjáum svona hvað setur í þeim efnum. Nú ef við skoðum svo efnislega hvað er verið að leggja til þá semst að verða eitt regluverk. Það er það sem felst í því að breyta úr tilskipun og yfir í regulation og það verða allir með nákvæmlega eins reglur. Til þess að menn svona aðeins verða innleiða þessa tilskipun með mismunandi hætti, það hefur skapað vanda með reglugerð og þetta verða fullkomlega samræmt. Ástæðan er nú kannski svo að við erum með 27 lög innan Evrópu sem eru svona svolítið mismunandi og ef að til dæmis fyrirtæki er með staðfestu í 6 ríkjum þá þarf það að uppfylla lög hvers ríkis og þetta er gríðarlega dýrt, þetta er gríðarlega íþyngjandi
og lauslega áætlað samkvæmt ræðu sem ég las í vikunni, þá verið að tala um að þetta spari fyrirtækjum 2,3 billjónir evra á ári að fara úr þessum 27 lögum og í eitt regluverk. Það líka það að, eins og ég sagði að borgararnir njóta mismunandi verndar og síðan það á að víkka hér landfræðilega gildissvið. Þannig að ef Íslendingur, lögin eiga að ná til ábyrgðaraðila þóttir séu utan EES. Við veit ekki alveg hvernig við ætlum að framkvæma þetta. Við þurfum alþjóðlega persónuverndarstaðla, við þurfum samninga, við þurfum ýmiss konar úrræði. En þetta grunnhugmyndin. Í dag segja menn það gerist ekkert nema það gerist á Facebook. Facebook ræður öllu eða ræður mjög miklu og þeir eru upplýsingar allan heim. Og ef einhver kemur til persónuverndar í dag og hefur einhver áhyggjur af Facebook, hann ekki geta eitt prófílum sínum með eitthvað, þá þurfum við að segja, jú, heyrðu, Facebook með staðfestu í Írlandi, þú voru bara að fara þangað. Þetta ekki gott og þess vegna þessi hugmynd bara svo Nú, breyting númer 2 sem ég fél með þessum stóru breytingum, það að síðastliðin 12 ár það hafa öll fyrirtæki þurft að senda persónuvernd tilkynningar sína vinnslu. Þetta svaka pakki og ég alveg fyrir mína parta, mér finnst ágætt að þetta falli brott. Ég hef ekki alveg séð að þetta skili borgurunum aukinni persónuvernd, þetta bara hefur verið mjög íþyngjandi. Svo ég vitni í þess að sömu könnun ég var að tala um áðan, þá áætlað að þetta kosti þetta muni spara 150 milljónir evra á ári, en í staðinn koma ýmsar nýjar skyldur á ábyrgðaraðilana. Þeir þurfa að tilkynna ef það verða upplýsingar leka út eða verða einhver reglubrot, þá þurfa þeir að tilkynna það. Nú, þriðja breytingin það sem að þeir kalla þetta one stop shop og allir sem fylgjast eitthvað með breytingum í Evrópulöggjöf þekkja þetta. Þetta svona trend. Og ég tók á þann dæmi fyrirtæki sem með staðfestu 6 ríkjum og þarf að standa sína plikt gagnvart 6 persónuupplýsingastofnunum. Og það gefur augalega, það mjög erfitt, en hugmyndin þarna að fyrirtæki þurfi einungis að standa reikningsskil gagnvart einni persónuverndastofnun og þá það sem að það hefur aðal staðfestu. Og á sama hátt eiga einstaklingar, eins og ég sagði áðan, að geta snúið sér til sinnar heimastofnunar, þessarar einu sjoppu. Nú, í fjórða lagi á að skerpa rétt einstaklingana. Það verður ekki lengur að byggja á ætluðu samþykki, það verður alltaf að gera krafa yfirlýst samþykki, þú þarft alltaf að haka við og á móti kemur að þessi 10 síðna skjöl sem enginn að lesa, maður bara acceptar og heldur svo áfram að það skylda að þetta verði á mannamáli. Og það koma líka ný réttindi, þar annars þessi réttur til að flytja eigin gögn. Ef þú vilt hætta að vera með þitt samskiptanet á Facebook og vilt fara á einhvern annan miðl, þá getur það verið mjög erfitt í dag, mennum hefur reynst eiginlega ógjörningur að skipta og þetta kallar menn right to data portability og þetta eitt af þessu nýja og síðan það rétturinn til að gleymast. Og við erum með ansi mörg mál sem okkur hefur tíðrætt í þessu samstarfi og það eru fyrst og fremst tengist þetta nú ungu fólki sem finnst að enginn sé morgundagurinn og setur allan fjáran þarna inn og svo þegar reynslan kemur að þá vilja menn og helst hverfa af þessum síðum og þá hefur það líka reynst erfitt og þess vegna verið að kynna hennar nýja rétt, þar segja réttin til að gleymast. Og þá að skerpa rétt einstaklingana í þriðja lagi með því að gera auknar kröfur hátt öryggisstig. Og til að þetta verði ekki mjög íþyngjandi þá eiga
það hugsunin að þetta sé tvennt þarna, það annars vegar svona innbyggð einkalífsvædd hönnun sem þetta kallað privacy by design og síðan að flest öll þessi kerfi sem við erum að nota í okkar daglegu athöfnum og þau verði með þessar sjálfgefnu stillingar sem eru svona persónuverndar og vænar og þetta kallað privacy by default. Ég hef þetta á ensku vegna þess að í þessum skjölum þá alltaf þessi hugtök notuð og þeim er svona bara til að gera það skýrara. Ég nú reyna þess að gefa í hvernig tíminn, Ragnhildur. Þú ert á getur 7 mínútur eftir. 7 mínútur eftir, já, ég er góð mál. Það var líka styrkja stofnanirnar. Og þá að gera það með tvennum hætti, þá að veita þeim sektar vald til að beita sektum. Þessar sektir geta numið alltaf 1 milljón evra eða alltaf 2% af árlegri heimsveltu. Maður getur á því býstna hátt. Það að fenginni reynslu þá þetta talið ómissandi úrræði. Ég býst við að Björn Eirík mér kom inn á þetta eftir. Þetta Norðmenn eru reyndar komnir með sektabeitingar heimildina, það verður gaman að vita hvernig það verður reynst hjá þeim. En menn segja að í einkageiranum þá séu persónuupplýsingar hinn nýji gjaldmiðill, hið nýja gull og að það er verið nóg að líta á verð hlutabréfa í kaupöllum til að sjá hvað er mikið til í þessu. Og markaðshlutdeild vissra fyrirtækja í þessari kreðsu er orðin slík að það jaðrar hreinlega við einokun. Og ég held að þegar á allt er litið þá sé reynsla svo að það verði ekki komið auga á neina ástæðu til að gera mun á sektum samkvæmt samkeppnislögum eða persónuverndarlögum. Og hitt það eru hugmyndir að auka eða sem sagt hafa fyrirmæli lágmarksfjárveitingar. Við erum ju öll að glíma við svona, það sama flækjustigið þó að við séum kannski mismarga íbúa en eins og ég skil hugmyndirna sem uppi núna, þá eru það engu að síður, það ágætt að taka mynd af íbúafjölda, ársframleiðslu og fjölda aðila, ábyrgðaraðila sem eru með staðfestu í viðkomandi ríki. En þetta tvennt er sem sagt það sem á að styrkja persónuupplýsingar. Nú þetta er það sem að þessi grundvallar endurbreyting, hún er í einu orði oft, það oft skírskotað til hennar sem að þegar innleiða consistency mechanism sem að ég þýðir þetta sem samræmingar gangverk. Ef einhver hefur betri tillögu þá er það fínt. Það má segja að þessi samræming á að felast í tvennu. Það á að leggja 2090 kr. Starfshópinn niður og í staðinn á að koma evrópskt persónuverndarráð og eins og dregin eru núna þá verða persónuverndarstofnanir í mörgum tilvikum skyldar til að afla leiðbeinandi álits frá þessu ráði. Og mér heyrist að það hafi ágætis hljómgrunn. Það sem hins vegar stendur í mönnum er að það er hugsunin með núgildandi drög að það verði ekki bara sérfræðingar frá persónuupplýsingastofnunum sem að sitji í ráðinu, heldur líka fulltrúar framkvæmdastjórnarinnar og það eru margar tillögur sem ég hef séð síðustu daga sem að menn vilja að komi í staðinn og mér finnst ekki ólíklegt að einhver þeirra verði fyrir valinu en þetta virðist algjörlega að vera eitur í beinu margra vegna þess að það er svo mikið lagt upp úr þessu sjálfstæði persónuupplýsingastofnanna frá framkvæmdarvaldinu og þetta komissjónunni þess að tilviki. Og hinn burðarásin í þessu samræmingargangverki er síðan að samræma ákvæðin. Og það á þá að gera með þessari regulation sem ég talaði um áðan. Og þannig að greina menn á milli implementing act sem verða það nýju lögin og síðan það sem er kallað delegated act sem að sértæka ákvæði. Og þetta er nú líka þyrnir augum margra vegna þess að þessi sértæku ákvæði þau er hugmyndin að framkvæmdastjórnin setji. Það er tillögur sem eru uppi núna er að í staðinn verði þær
verði auki hlutverk fært til ráðsins og að þessi fyrirmæli verði meira á leiðbeinandi formi. Það allavega alveg óháð því hvernig menn útfæra þetta, þá alveg ljóst að það bráðvantar reglur tiltekin svið og það óhjákvæmilegt að setja svona sérreglur. Það verður ef til vill fær leið að skyldastofnun ekki til að afla svona leiðbeinandi álita, heldur ég á sem fela ráðinu meira leiðbeinandi hlutverk. Og þá er svona spurningi, hver eru fyrstu viðbrögð? Það er mín skoðun að í þessum fyrirliggjandi drögum sé margt mjög gott og ég get ímyndað ykkur á tækniöld hvort að 17 ára texti sé ekki úreltur og það er ekki bara það að hafi ekki verið gert ráð fyrir þessum veruleika sem við búum í dag, það er líka of flókið. Og meðal þess sem að bera fagna líka, það eru mjög góða tillögur þarna inni að styrkja hinn borgaralegu réttindi með því að gera það vinnustulega gagnsærri fyrir fólk og líka auðvelda því að athafna sig þarna, sjá hvað er að gerast. Og það eru þarna líka auknar kröfur ábyrgð á öryggi sem verða lagðar á herðar ábyrgðaraðila, fyrirtæki, sérfræðinga, samtaka og það á að styrkja persónuvernd. Því fagna ég náttúrulega alveg, allra mest. Nú annað eitthvað svona spurningar og það er vel í staldra við þetta með að reglugerð komi í stað tilskipunar. Við erum ju ekki aðilar, höfum lítið svigrúm og þetta myndi algjörlega njörfa nefið þegar við fáum ekkert, við getum mjög litlu þetta breytt. Og það er mikill munur á innan aðildarríkjanna, bæði sögulegur og menningarlegur. Og ég veit ekki alveg hvað þetta til dæmis myndi þýða fyrir okkur Íslendinga, einhver með tilliti til okkar stjórnsýslulaga, okkar stjórnsýsluframkvæmdar. Hvernig, Nú það er sagt að núverandi reglur séu of torskildar, en ég er nú búin að sitja í 2 daga að lesa þetta heima að undirbúa mig og mér sýnist nú að það vandamál minnki kannski ekki. Þetta er sko, eins og danski fórstjóri, hún sagði þetta er nú engin pixie-bók, svona eins og þetta er seríutan hérna, græni hatturinn og bláa kannan og hvað þetta heitir allt saman. Þetta er ekkit gagn og gaman, þetta er gríðarlega stóri reglupakkar. Ég held að bara reglugerðin hinn almennas verið með 92 greinar, held ég. En samt, við losnum við alla þessa samninga og útvarslur. En aðalmálið er að ná fram aukinni persónuvernd og betri réttindi fyrir borgarana og gæta þessi senn að það snúist ekki upp í andhverfu sína og að ekki verið þeir uppi staðið auknar skriffinsku byrðar lagðar á menn. Takk ykkur kærlega fyrir. Kæra þakki fyrir þetta, Sigrún. Þetta er sem sagt ekki deregulation, þetta er re-regulation og kannski ennþá frá. And Björn Erik Torm was appointed Commissioner and General Director in the Data Inspectorate in Norway in the year of 2010. He served before as the Norwegian Consumer Ombudsman for 10 years. He worked as a barrister, a judge, a deputy, and a head of section in the Consumer Council. And he has been an active member of the International Consumer Protection and Enforcement Network, and he has also been a member of the Legal Steering Committee for several years in the Nordic Council of Ministers. And his presentation is called Social Network Services and Privacy. How does Facebook affect personal privacy? It's not that one. I know. But you are Björn. This is Björn. No. It's Björn. Björn. It's Okay. Hvað er Björn? I put it on the desk. Yeah, there it is. There it is. Sem sé network here. Þetta var Björn Þórarensen hérna á eftir, sko. Voilà. Please. Thank you. Okay. Good afternoon, everyone.
thank you for the invitation, first of all. I'm very happy to be here on Iceland. I have been here several times before, and as I always say when I'm here, Iceland is one of my favorite countries. And I don't say that to anyone. I really mean it. That you say. And the reason is, of course, mainly because I've had a long working cooperation with Icelandic people and Icelandic institutions, both in my job now and also in my former job in the consumer world. And I really hope also that this conference will make it possible to strengthen the cooperation between us even further than it is today. I will talk about social networks and privacy, and I will do it in 25 minutes. And that's a challenge, because there's so much to be said. But I will try to be focused, and I will try to stick to my 25 minutes. I don't know if you are familiar with the report that we wrote in the Nordic community about 1.5 years ago. You will find it on our website. It looks like this. It's very, very fancy, as you can see, white and black. And it's called Social Network Services and Privacy. And this is a case study on Facebook. And we are going through, step by step, the process from starting to think about becoming a member of Facebook until you are a member of Facebook, the processes that you are going through with registration, how your information is used for commercial activities, what kind of commercials that you will receive on your wall, etc., etc., etc. This was followed up by questions. We posted, I think it was 41 questions to Facebook in September 2011, asking a lot of questions about, of course, privacy from different issues. I will not go too much into details about that. And finally, about 1 year ago, we received an answer from Facebook. A very comprehensive answer, I will say, and a very open-minded and honest answer on, well, I can't, it's not paged, but I think around 10 pages, where they are actually answering a lot of the questions that we posted to them. If you are interested in this, you can go into the website, and our website, and you will find the material. Maybe also we will find it on the Icelandic website. I am not sure, but it's quite interesting reading. But the sad thing is that this report, even though it's 1.5 years old only, it's not outdated, but the information is not that fresh anymore, because 1.5 years, it's a lifetime when it comes to social networks. And I will start by showing you some numbers about what Facebook is today. Facebook today is 901 million users worldwide monthly. So only almost one-fifth of the population of the world enter Facebook monthly. 504 million daily users. A lot of you are here today, I know. 302 million pictures uploaded every day. Try to taste on that number. 302 million pictures uploaded every day. That is so many pictures a year that we can't hardly imagine it. There are 2 million likes per day. Sorry, 2 billion likes per day. And that means that 2 million times every day, 2 billion times every day, we are sharing our preferences with Facebook. What we eat, where we go, who we are friends with, our sexual preferences, etc., etc., etc. And there are 125 billion friendships on Facebook mixed together. So this is, you know, some of the biggest countries in the world, and never ever has it been any country in the world having so much information about its population as Facebook do today. The former DDR, German Democratic Republic, or the former Soviet Union would have been just a little boy compared to the information gathered by Facebook today, voluntarily by people without force, without payment. It's just quite amazing. What about the penetration in different countries?
85% Chile, Turkey, Venezuela, 60% in India, UK, United States, Brazil, Germany. Brazil is a huge country. So when Facebook is starting to take off in Brazil, and I've heard that it's doing that today, because these are numbers from June, so they are, you know, not that fresh. Only 20% in Japan, Russia, and South Korea, and 0% in China. Imagine the days China will come on Facebook. They have today like 1.4 billion people or something. I didn't check, but it's around there someplace. And with the penetration of around 50%, you will have, well, almost increased by 50% or something, the total numbers of users. So I'm giving you these numbers only to give you an idea of how big Facebook is today. And you probably have seen numbers like this before, but still I wanted to show it to you. And another thing that is very significant today is that more and more people are using their mobile phones when they are accessing Facebook. A mobile phone today has more data power than the Americans used when they landed the first man on the moon in 1969. And it's true. And that says something about how much data power we are carrying around in our pocket every day, and what an instrument that is. And I think that around 40% of the people today, of the population, sorry, of the users of Facebook today, 40%, almost, a little less I think, are using the mobile phone as their main, you know, source to get on Facebook. But when it comes to income, almost nothing of the income to Facebook comes from mobile devices. So there's a huge potential for use of mobile services on Facebook when it comes to commercial activities. And I will come back to that in a few seconds. The way I see it, and of course this is fresh material, what I will tell you now. Probably this could look different in a couple of months, so have me excused for that. But I've tried to put up 5 challenges to try to very precisely answer the question that I was asked to answer today, or think loudly about, because I don't have the right answer to this. This is just thoughts. And it's advertising, and it's facial recognition, and it's identity management. It's use of something called big data techniques that probably some of you are aware about. I will explain a little about what it is. And finally, the unknown future. What will all this material be used for in the future? And I will just briefly go through these different challenges together with you. First, let's have a look at advertising. All people on Facebook get advertisement. And the advertisement that we get is of course based on our preferences. Here you see my Facebook. I am one of the 901 million people addressing Facebook every day. You have to do that. I usually say when I'm speaking in Norway, when you are a data protection commissioner, you have to be on Facebook. And when you are a teacher, you have to be on Facebook. You know, I get so annoyed when I hear teachers not on Facebook. Teachers should be on Facebook because they have to understand what's going on among young people. Okay, that's the sidestep. I will continue with this presentation now, but if anyone of you are teachers or married to teachers or have kids who will be teachers, as my oldest son will be, we'll put them on Facebook, okay? Anyway, this is my website, and of course the advertisement is based on my preferences. So if you want to know something about me, you should write on the left-hand side there, and you will see what I'm interested in. Cars and PC problems and something like that, which is absolutely not true. I don't care about cars, but I always get car advertisements there, so it's not very precise. But anyway, we see it very clearly when we are starting to look at, for instance, advertisement like this. Lena is single. Lena is one of our specimen, one of our example people that we are using. And we decided that Lena should go from a married woman to a single woman. And what happened to her advertisement? She got advertisements for dating services, as you will see on the left-hand side here. So this is accurate science. And furthermore, if you are interested in Rome,
You are clicking a link saying, I like Rome, and what happened? Well, you get, of course, advertisement from Rome. This is nothing hocus pocus. This is written in the answer from Facebook. If you write windsurfer, they are using that example. If you use windsurfer, if you write I like windsurfing in your status fields in Facebook, you get advertisements for windsurfers. It's very basic, very simple. Most of this information is collected and not sold on so that it can individualize each and every person. It's aggregated data, most of it, so that you can't see that it's me behind all this pointing. The Rome people who bought this advertisement don't know it's me who is interested in Rome. They know that there is a man, 48 years old, with this and this preferences, who probably will be going to data. To Rome. But still, it's quite interesting, I think, to show this example, because it tells us something about how much Facebook know about our preferences and what we like. And advertising is only a part of it, as I will come back to when I talk about big data. The second challenge is face recognition. You see a lot of pictures of a man with glasses and gray hair. It's the Prime Minister of Norway, Jens Stoltenberg. It's very easy to find his pictures on the internet. This is his Facebook site. Of course, every modern Prime Minister needs to have a Facebook site. He has 89 friends. That's not very much. But he has many followers on Twitter, though. I don't know exactly if this is his official website. I'm just showing it to you because I'm talking about face recognition, and the face of the Prime Minister in Norway is, at least for Norwegians, very, very familiar. We see it on TV every day. From a name to a face, that's yesterday's technology. If I write Jens Stoltenberg, as I did there, or I write my name or a lot of your names, you will find, articles about us, and you will also find a place called pictures. So you will find pictures of him, or pictures of me, or pictures of you. But what if you do it the other way around? What if you start with a picture? Will you then get a name? Not today. Not today. But I will show you something that is very interesting. And is this online? You think so? Because then I should just be able to click on this. Just give me one moment. If this is working, I have a backup if it's not working. So don't worry. I'm in control. That's okay. good. So let's see if this is working. So we should paste it in here. This is really yesterday's technology. I'm so sorry about it. Paste. And go. Ah, this is wonderful. I'm so happy I can show you this. Okay. Oh, sorry. This is a football match in Norway. And this is a football stadium. I'm sure you have seen it so many times. I would like to zoom in now. Let's see what's happening. Because this is a picture taken on this football match. And here you can see, as we are getting closer, how precise this picture is. You can actually see people sitting here very, very close up. If you have your finger in your nose, or if you are itching in your eye, you are really, you're in trouble. Or if you are here with your mistress, or with a secret friend, you are an even bigger problem, at least at home. This is new technology, and it's fascinating technology, I believe. Because this gives the opportunity to use exactly what I said, that you are not starting with the name and ending up with the face. You are doing it the other way around. You are starting with the face because it's very easy to clip out and to paste in this, for instance, in the search field on Google or on Facebook, asking, who is this person?
I've seen him before. This is a beautiful girl, this is a beautiful man, and you can find out who he is. And that technology is already available. But as far as I have heard, they have not dared to really try to start to use it yet. So why we will see in the future is probably also that we will see facial searches. Google will get new glasses now. The prototype is already there, where you have a camera right here. And this is not science fiction. And that means that if this system is opened up, it will be possible to start with a face and end up with a name, which will challenge privacy even further than it is today. And I'm also quite certain that we will see advertising based on a person's look, dress code, hairstyle, whether you are bald or not, whether you have pimples or not, etc., etc., etc. And then we are ending up also by registering sensitive data, because our face can say a lot about us. If I'm walking together with my wife on the street and we are taking picture of us, it's quite obvious that, well, it could be my sister or my mother or something like that, but it's quite obvious that I am a heterosexual man. But if I walk together with a man, or if I had a male partner, it would say something about my sexual preferences. If I had a scar, the color of my face, if my father was from Africa, it could say something about my race. So facial recognition very easily ends up also in sensitive data. And it would be even more difficult when we are meeting this challenge to live what we really embrace and hope still will be possible, to live an anonymous life. Third challenge, not that much focused on, but still important, and that is identity management. And what do I mean by that? I mean, for instance, this is the VG. It's the biggest Norwegian newspaper. It's not very clear, this picture, but what happened in Norway after the terror attacks in July 2011, as you probably remember. Then it was a lot of net debates that really went crazy. You know, people were talking about the most silly things, so they had to close down the discussion groups in the newspapers, and then they opened them up again with a login system. And what login system did they use? Facebook's login system. So you used your identity, you use the identity you use when you are logging into Facebook, when you are entering into the debate on some of the Norwegian papers. That is what I would call identity management. And imagine that Facebook keeps username and passwords for up to 1 billion people. It's quite impressive, 1 million people. And identity management, to be able to sell, and this is I'm sure that this will be a big business model for Facebook, that they are selling these identity codes to, for instance, Norwegian papers or other ones who would like to have what you could call a logging in service instead of an open service. I have tried to find out how much these Norwegian papers paid Facebook, either in personal data or in Norwegian kroner or in euros or whatever, to be able to use their identity management service on the newspaper's website, but I haven't managed to find out yet. So this is something that I think we will see much more of, identity management, before, at least when you see it now, where I've been a liberal politician in my early life, in the Liberal Party in Norway. I believe very, very strongly in open, free debate, much more than banning, for instance, meanings that you don't like. I don't remember the English word at the moment. But I'm starting to doubt this now when I see a lot of the rubbish, and it's almost rubbish, almost only rubbish that is in the discussion pages on the different websites. It's very, very far between that you have real good discussions. And I understand that you are starting to close down these communities where you have discussions, and you will have login services to make it more serious, because that's the effect of it, you have it more serious. So I would think this will be sort of the
sought after commodity. I will end this presentation by saying something about big data. And I don't know if all of you are familiar with that expression, but big data is a new way of analyzing data material. That you place together and group or analyze huge amount of data. You collect them from different sources, and the aim by these big data techniques are to analyze, identify, and predict what will happen in the future. You try to find new connections, new patterns, and you find things that is not possible for the human brain to find out, because you need such huge amount of information to be able to find these mechanisms and patterns or whatever. And I will give you a few examples on this. And big data is one of the real buzzwords in the privacy world these days. So how to use big data? Well, prevent epidemics. When the swine flu came, it takes a long time before people start to get sick. They get to the doctor reports it to the government have to find their figures, and then 2 months have passed. By searching and analyzing the search words that people are using, they are using flu, fever, cough, pain, etc., etc. And if you use data techniques, you can find out much earlier than if you use the normal reporting system within the medical service that there's a flu coming. And the same to improve and increase the efficiency in the health sector. By going through, general health data like populations, journals, genetic data, health registers, etc., you can't find new patterns. You can find out who is exposed for overweight, for alcoholism, for MS, for cancers, both on an individual basis, but that's very problematic from a privacy point of view, as you can imagine, but also a more aggregated data. In this and that specific town in Norway, the exposure of cancer or MS or whatever is really is increasing. And big Facebook is a big data company. They are using these techniques today in order to find out more about us. They have a research team in Palo Alto in California, and probably I will go there to visit them in February to see what they are doing. And these are some of the examples on things they are doing. They have found out something called gross national happiness. And they measured that and saw how it turned up and down during, for instance, the earthquake in Chile or the tsunami in Japan. They analyzed social behavior when you are entering or leaving a relationship. What kind of music do you listen to when you are in love, or if you have been kicked out by a partner? What do you like? And this, of course, to be used as an instrument for further advertisement. And they found out, you maybe heard that, if I go back 6 steps, I know you, you know him, and you go 6 steps behind, all the population in the world know each other. It's impossible to calculate, but Facebook did it. You need 4 steps, and everyone on Facebook know each other. And they use these techniques in order to do that. Well, I could use the other examples too, but I'm running out of time, so I will not do it. But combination of Facebook and big data is a very, very powerful tool. And this, of course, challenge in extreme way privacy. It can influence people's morality, its lack of transparency, its lack of information, and how can you exercise the rights that you have as an individual to get access to your data, to get information about what data is stored about you, when the amount is as big as this. And of course, you can lack control of your data. Last slide. What are we facing? A company managing the identity to more than 1 billion people, keeping hundreds of million pictures that will be explored commercially, I'm afraid. It is in detail analyzing our behavior. They know more about you, maybe that we do ourselves.
There are some people saying that Facebook knows that you are pregnant before you know it yourself, based on these searches, and it is true. And we are still in the very start of the social network, or the asocial social network. I'm showing you these three pictures to round up. These are very familiar with us. These are the three big ones today, right? Facebook, Google, and Apple. Do you think it will stay like that? I don't think it will stay like that. And I will show you these three examples. None of this, at least two of them, are not very happy to be on this slide, even though I'm not that an important person, so they don't care. But if they heard it, Nokia connected 50% of the population in worldwide when it came to mobile phone. Market share 50%. Today, on smartphones, very, very little. Microsoft increasing dramatically. Netscape, biggest browser in the world, 90% market share in 1996. 0.6% in 2006, disappeared from the market in 2008. I'm not saying that Facebook will disappear, but things will change. Whether we are standing here talking about Facebook, Google, Apple, etc. in a few years, probably we will not do that. And now we are kicking my leg, so I will stop. But we are living in a wonderful world, and a lot of things are happening that is interesting. Thank you for your attention. Thank you very much. Þá höfum við nokkra mínútur fyrir fyrirspurnir, umræðu, ábendingar, innlegg, questions, comments. Þið getið spurt á íslensku, or you can ask your questions in English, or in Icelandic if you want to, and we will try to translate them. Thank you. Spurningar? Guðmundur. Frá ábyrgð þeirra sem hafa upplýsingar, þessar sjúkrahúsupplýsingar. Það var dómur 2001, dómur númer 2001-2007, sem kom fram að læknir á Nýjar, óheftanlega ganga sjúkrahúsupplýsingar, tók það. Máli var þetta svona, vannst ekki eftir. Yfirlega sjúkrahúsupplýsingar sögðu að hann aldrei komið að tekið nýjar persónuupplýsingar. Þegar hún ljósa hann gert. Hæstvirtur dæmdi persónuvernd í óhag og á þeim forsendum þess að í dómur segir að það sé í lagi að hunsa þá sem hópið ber á persónuvernd. Út af þessu þá spyr ég, finnst þér að varfið hefur þetta áhrif á þessum lögum og svo fyrir þetta það að vegna þess að umboð tryggingarfræðingar er svo opinn við notum allra upplýsingar, sama hvað er stærsta verkefnisstjóri landsins. Það segist opna allt, sama hvort að fjármálafyrirtæki, sjúkrahúsupplýsingar, annað fyrir útsvarsumboði sem látist bókstaflega skrifuð á þegar tryggingarfræðingar kemur staðinn án þess að láta viðkomandi eiga. Er þetta svona opið útsvarsumboði dómi eða er þetta bara svona kalbuxum? Getur setja síðast aftur? Hvernig er spurningin? Er það svona opið út á þessum dómi eða er ekki talað eftir persónuverndarlögum? Margir vilja nú meina að sé of mikið fara eftir persónuverndarlögunum og hluti af því að menn að gera þetta í formi í Evrópu er að menn fara svona vera eftir persónuverndarlögunum og það er að sliga businessin, þannig að hann er að flýja frá Evrópu og það kemur á hagvextinum og svo framvegis, en þetta er nú kannski ekkert já en neitt við þessu. En í þessum dómi hins vegar, niðurstaða persónuverndar réðst í þessu máli af því hvernig hún túlkaði hugtakið samþykki. Það er að segja hvað viðkomandi sjúklingur hafði samþykkt og veitt sínum lögmanni og hvað lögmannum var þá í krafti umboðsins heimilt að leyfa. Við nálgumst málið einungis út frá þessu eina atriði. Síðan þegar það er farið fyrir Hæstarétt þá er hægt að prófa mál með sönnunarfærslu og öðrum aðferðum heldur stjórnvald getur gert og það var niðurstaða Hæstaréttar í þessu tiltekna máli að þessi læknir hafi mátt vera í góðri trú að hann hafi mátt gera það sem hann var að gera. Þetta er sönnunarfærsla sem einungis getur farið fram fyrir dómstóli. Við gátum ekki nálgast málið þannig
Við tókum það eins og það var lagt fyrir okkur út frá samþykkinu og við töldum að þarna hafi ekki verið uppfyllt samþykkishugtakið í skilningi laganna. Þess vegna voru þessar niðurstöður með mismunandi hætti. Takk fyrir það. Halla, takk. Hún sagði ekki umboðin í dag sem tryggingaverðir. Myndu við nota mikrofónu til þessu? Já, það kveikt á honum hér. Halló. Bara stutt kannski því að... Já, umboðin sækja, þau eru sækja stoð í lög vátryggingasamninga. En það eru mörg spennandi mál í gangi hjá okkur. Og þú getur fengið að vera í sambandi við okkur og fylgjast með því. En þau eru bara ekki til lykta leitt. Takk fyrir það, Sigrún. Halla. My name is Halla. I would maybe like to learn a little bit more about the discussion within Norway on these matters regarding Facebook and maybe other websites that collect information on people. Then I mainly maybe refer to like Google and Yahoo who start collecting information on what you're reading and then what you might be interested. And also on Amazon now when the Kindle books or what they're called are getting very popular, then you have Amazon that knows everything about what you read and what you'd like to read. This is very different from... heyrðist það ekki í mér? Já. Then Amazon knows everything about what you read, which is very different from just going to a bookstore and maybe buying something with cash, where no one knows what you read. So maybe a little bit on the political challenges of this. How I mean, as you referred to, Björn, these websites now collect more information than we would ever have allowed any state to do, and they hold all this information on us, where we go and what we do, and they locate us even without us realizing it. Thank you. Björn Erik, want to comment on this? Yeah, sure. Right away, or is this working? Well, are there any more questions? Fleiri spurningar? It's working? Okay. Okay. Now or later? I think he has an answer to that. Should I ask now? Yeah, I have Smar McCarthy from IMMI. Question for Maria. You were talking about cross-border information transmission. So one of the things that's been quite commonly discussed in Europe recently is PNR data, passenger name records. And there's been examples there of agreements, say for instance, where a flight, somebody who's taking a flight within Europe, so within Schengen, his flight data might end up going into the US PNR database, and from there might get transmitted over to the Canadian or Mexican database, and so on and so forth. So there's this transience that data keeps going on further and further, and really there's no way for the individual to have any control of this because this is all done by government agreements. So the question is, is there any interest that you've noticed in trying to limit how many times information can jump over borders from its origins? And this has a lot of relevance, for instance, in the case of organized crime, where people are setting up fake travel agencies to access PNR data and steal identities, credit cards, and so on. So, is there any work being done on this? Thanks. So we now have two questions, one to Björn Erik and another one for Maria. Björn Erik, you want to Sure. start? Okay, I can do that if you want to. Thank you for your question, which is important and interesting. I think this discussion is going on in Norway is probably quite similar to the discussion going on in a lot of other countries, and especially when it comes to merging of different services. What's interesting is that Google these days, for instance, or not today, but from 1st of March,
they merged all the personal information that was collected on their different platforms into one. Because, as you know, Google is not only search engines. They have a browser, they have YouTube, they have Gmail, and they have a lot of different applications. And we usually view these as different services, so that the information that you give to YouTube when you are watching YouTube videos should be used by the YouTube's people in order to improve their service and sell you ads and etc. But the moment that Google decided to merge all the information collected on these different platforms into one big pot, it dramatically changed the amount of data that they had in hand. And that is, of course, quite dramatic. And it underlines the next question they had, that, for instance, Amazon knows what you have read. I think it's very easy to make a distinction. That's I can't tell you whether that is true when it comes to Amazon, because I don't know Amazon that well. And that is, but the distinction is what do Amazon know that the person reading this book and that book and these books is me, or do they know that it's Mr. X reading this and that book? And that's a big distinction, whether it's personalized data or aggregated data. And it's much more challenging to the privacy if they don't know that it's me. They only know that it's an anonymous profile, as Facebook do, for instance, in the example I showed you with the advertisements. They don't know it's me. They only know it's a person with my profile. So I think it's important, I believe, for us as the data protection authorities to press very hard in order to keep this possibility for anonymization, so that it should be registered on name. Because I think that when it comes to these companies selling commodities like Amazon or other companies selling selling things to us, it's very hard to, or even to Facebook. Sometimes you use the expression, it's not possible to unscramble an egg. If it's scrambled, it's scrambled. You can't put it back to the egg again. And it's a good it's a good expression in a way. So I think that we should. It's come quite far, for instance, in the Facebook history. That makes it very important for us to try to keep the pressure on them, and also to try to emphasize very strongly that data on Facebook should not, or advertisement, should not be based on a person's interest, but an aggregated group's interest. So they should not know that it's me. The advertisers should not know that it's me. They could know that it's a 48-year-old man with a wife and 2 kids living in a house there and there, eating sushi and driving an old car, just to put for an example, but not that it's Björn Erik Thon. Thank you, Björn Erik. Maria, you want to answer the second question? Yes. Does it work? Yes, you hear me? Thank you for your interesting question. Yes. PNR, personal passengers' name records, goes with the same chapter as transporter data flows. It includes PNR data. From what I know, in the new convention, the modernized convention, there won't be any precise provisions for PNR data. It's, as I said before, the convention is more neutral, more general instrument. Probably there will be, or I'm not sure if it already exists, a recommendation or opinion regarding PNR data. But you're extremely right about the risks about this data in international level. We were very surprised a few years ago when the European Union has allowed the United States to receive all this data without the consent, the consent of the passengers.
I suppose and we hope that this is done with all the necessary safeguards for the person's security. Normally it only goes to the United States and their security department. Anyway, I think for the convention, already the Council of Europe has adopted an amending protocol, an additional protocol a few years ago regarding the border data flows, just to prevent all these risks and to be able to evaluate what is an adequate level of protection. But of course now with the new convention, the modernized convention, this will be reinforced and we'll try to, that's where we had the more discussions with the European Union. It was about this chapter about the transport of data flows. We just wanted to have compatibility on this level to make sure that when we transmit transfer data to a third country, that this country has an adequate level and the data will be secured. I don't know if this responds to your question. Yes. Thank you very much, Maria. Þið erum komin fram yfir tíman hans, þannig að ég legg til að við höldum samtalinu áfram hér fyrir framan hátíðarsalinn yfir kaffibolla. Það eru mjög athyglisverð erindi eftir kaffihléð, Björg Thor Arensen vernd stjórnarskrárinnar á persónuupplýsingum, meðferð persónuupplýsinga í heilbrigðiskerfinu, forvirkar rannsóknarheimildir lögreglu og persónuvernd, auk loka orða innanríkisráðherra Ögmundar Jónassonar. Og þannig við ætlum að byrja aftur kl. 15:40 hér. Og já, ég var beðin að koma því á framfæri að fáum kaffi og væntanlega eitthvað örlítið með því hér frammi og skilja það síðan eftir fyrir utan hátíðarsalinn að koma ekki með veitingarnar inn aftur að kaffihléi loknu. 15:40.